No i cóż mogę powiedzieć? To ja Niklaus, tam jest MDek. Cześć. To jest druga część Bety Division. Na razie nasza ocena wynosi... No nie będziemy wystawiać oceny szkolnej, ale jest spoko całkiem. No póki co jak najbardziej Póki co jest jak najbardziej spoko. Dobra, ja sobie zamontuję jak mogę chwyt. Mogę, o spoko. Będzie mniej ciepać. I mogę sobie tłumik zamontować, też może być dobra. No Właśnie nie to... wiem jak korzystać ze skopów, kurde. A nie zamontowało mi tego tłumika w końcu. No ja mam Equip. właśnie skopa O, dobra. do broni i nie wiem jak skorzystać z tego skopa. Klikasz 2 razy na scopy i tam on powinien być i wtedy go na spacji zatwierdzasz, żeby był equipped. A jak go użyć w grze? W sensie, żebym... przez Aha, skopa aha, że... prawie naciskam to się... A może Z? Nie, Z nie. No to zobacz sobie w klawiszach. No zerknę sobie. Ja sobie tu poprzeładowywuję gwery. Jakbyś tam chciał jakąś fajną, jakiś przedmiot typu maskę albo coś, to ci mogę coś zrzucić. A w ogóle, jak się przytrzyma Alt, to kursor wyłazi na ekran. Tak? No, nie wiem po co w sumie. Aha, i wtedy można kamerę sobie tak obracać kursorem. A, no to Panie, ale technologia. Technologia. Masakra. Dobra, Tej my tu dalej szukamy tego norka, nie? No tak. O. Toggle auto run. Toggle between run and walk na backspace'ie, o to fajnie. Co jest na backspace'ie? Na backspace'ie masz toggle between run and walk. Aha, rzeczywiście. Play mode Scope. 3. Przytrzymać prawy myszki i tab, mówi Typo Jack. Co zrobić? Prawy myszki i tab. Celuje? Kurde. To znaczy, no tak jakby mam takie zbliżenie większe. No dobra, powiedzmy, że to jest to. Ale to tak... Prawy myszki i tab to tak średnio wygodnie. No, Nie wiem, trzeba by to było sprawdzić, jak to na padzie by się grało. Śmiesznie wygląda ten wystający mikrofon. To jest znak rozpoznawczy już. To jest czerwony nos Rudolfa Czerwononosego. O kurde. Ale my tu byli. Okej, dobra. Ja Z góry faktycznie. zeszliśmy na... No. Dobra, gdzie my To mamy... musimy jakoś stąd wyjść, no. No tak. Chyba musimy po prostu... No tak. Chyba tak jak przyszliśmy, to tak musimy A tam, czekaj, u góry te drzwi tu są... Ja idę tylko zobaczyć, czy tu te drzwi są... Okej. Albo prawe myszki i Aha, prawy i środkowy myszki też ponoć możesz. Sprawdzę. Living Beta Area. To już nie mogę. No to jest to samo, czyli tak samo jak tam. No to musimy się wrócić, no bo chyba nie ma innej No opcji. tak. To ja tu już czekam na ciebie. Aha, bo tu muszę do góry wejść, okej. Muszę pamiętać, że na spacji jest kolor, No. a nie Bo- na kontrolu. Się człowiek przyzwyczaił trochę do czego innego. Tak. Dobra. Czyli chyba tego, Tadeusza Norka w becie chyba nie możemy znaleźć. Bo tam było ograniczone pole manewru. Co się stanie jak wyjdziesz z tej strefy bety? Nie wiem, boję się sprawdzać. Bardzo się boję. Ale da się jakoś tak przybliżyć normalnie, żeby przez kolimator albo przez scope'a patrzył. Właśnie chyba się da, ale to musi być już chyba na jakimś tam poziomie po prostu ten scope. No my na razie nie umimy. Bo jak ja naciskam taba, a niby mam takiego scope'a, no to tylko jest lekkie przybliżenie, a nie Aha. że tam się patrzę przez niego. 2 lata temu ta gra wyglądała o niebo lepiej. No, powiem tak, tego się można było spodziewać. To jest tak jak ze wszystkimi grami od Ubisoftu i generalnie często z grami, ale w dalszym ciągu ona wygląda no bardzo ładnie. Na pewno jest mniejszy downgrade, jak to było w przypadku Watch Dogsów. O, tu pani nam z okna dziękuję za to wszystko, co my zrobili.
Nie ma sprawy. Czuję się teraz jak kozak, tak sobie idąc po mieście. Jak ten, kurde, jak się ten film nazywał? Co ten murzyn z tym psem tak szedł i te miasto takie rozdupione było. Jestem legendą, ja jestem legendą. I tak... No, ale bardzo podobnie tutaj. Ale nie, graficznie generalnie miasto jest zajebiście. Tak, opracowane, bardzo chociaż ładnie w jest. sumie nie wiem jak. Wszystkie Nie wiem, te, jak tutaj te wygląda, ale- drzewka oświetlone i te kamienice. Tak, fajnie to wygląda, super. Dobra, możemy biec. Tylko Sobie coś researcha. wrogów na razie mało. Rzadko kiedy są. Szczury za to latają. O, treats found. Widzisz co tam się dzieje? Tam mamy. A faktycznie, ale to są wrogi tam są, nie? Tak, tak. Ale no to nie idziemy. To tam, możemy iść bo- dalej do celu. Tutaj idziemy pieseł. sobie. Łuf, łuf. Uf, uf. Tu coś może by się znalazło. O jest, patrz, zobacz. Co jest? Please, please don't hurt me. Medkit, don't jak hurt chcesz, me. to bierz. No, no, ja już jak ty wziąłeś, to ja już nie mogę. O, to zobacz, tu jeszcze możemy się rozejrzeć. A, dobra. Jak w tej grze nie ma zombie, to... No nie, no w tej grze chyba nie ma zombie. Nie, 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 nie. Chyba, że nie wiadomo jakie tam potem będą twisty fabularne, ale... No... Nie liczyłbym na to. Raczej. Nie inaczej. O, ładnie, poznajdowaliśmy fajne rzeczy. Szkoda. Canned food. Ja się tak trochę zastanawiam, po co nam to jedzenie w sumie jest? Do regeneracji energii, czy Też co? Nie wiem, nie wiem, poważnie. Póki co nie widać tu nic takiego, no nie? No, same medkity, dużo tego. Idźcie do Dark Zone, to będziecie mieli wrogów. No dobra, Tak, wszystko no, po kolei. Póki co robimy wszystko to, co mamy na mapie. No. Warto jest po prostu sprawdzić to wszystko. Da jak się tam tych będzie ludzi bez dobrze broni robione. zabijać. Zaraz sprawdzimy. Pewnie się da, ale pewnie to jest karane, coś czuję. Ale warto sprawdzić. No sprawdź. Tylko no teraz akurat nie ma żadnego. Nie ma żadnego ty. Są ino Scury. Scury idzie zabijać. O. Żeby O jest, wszamać. tu, To się- na prawo. To się domyślam. No to zaszczel. Had to get them over there. Nie da się. A nie, da się. Albo, LOL! albo chyba się nie da. Chyba się nie da. Ona ma najlepiej, bo jej nikt nie może zabić tej babki. Ale zobacz jak biegnie, patrz. Oj, przepraszam paniusiu. Bo jej jest teraz tak ciężko, bo ona w sobie ołowiu nosi teraz w pierony. O, co tu jest? Electronic Parts Discovered. Możemy to zerknąć. Ej, pa, a tu są te. Tu są jakieś wojoki nasze. Wbijamy tu do sklepu. Hello Electronics. Mediamarkt. Wielka wyprz. O, Electronics. Dostajemy ładnie. Tu masz Ja jeszcze bym jedno, to chciał możesz wziąć. PlayStation 4 i To Xboxa czekaj, One. Ja cię obsłużę cię. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Panie, Mediamarkt, czym ja mogę tu pomóc? kupił telewizor tydzień temu i on mi się zdupił. Jak to się zdupiał? Tak, o, Sky. tak to Jak się wyglądało. zdupiał? Ale to tak jak rozumiem... Ida, to... kupia się w Neonecie, pyrsk. Nie, panie. Panie, chodź pan. Dam panu promocję. Dzwonia na policję. Dobra, lecimy. Do zielonego. Już jesteśmy niedaleko. w sumie. Jedzenie jest po to, by dawać specjalnym cywilom. Aha. Serio? No to już wszystko wiadomo. To let's go, chodźcie. Chodź. Chodź Niklaus. Mikołaju Święty. Caution. Potential biohazard. O, tu będzie jadka, już coś czuję. Czy są pojazdy? Zaraz zrobię skana. Znaczy pojazdy są, ale jeździć nimi nie można. No przynajmniej na razie, nie wiadomo, może tam we fabule dalej będą jakieś pojazdy. Tu się będziemy prać na pewno. No na pewno. Ja tu już zaraz zrobię tego, skana. Jakie tu w ogóle hasie leżą. Hopie. To u mnie jak nie wywiezą z hasioków, to tak nie ma takiej sterty. Oh, no treats, no ciekawe. Styrta się poli. Styrtę, ktoś nam podpolił styrtę. Nic nie widzę póki co ciekawego. How things Ta gra mnie Ale odrzuciła, rozwalone kiedy jest dowiedziałem się, że za każdą następną lokację trzeba będzie dodatkowo płacić.
Nie, no, ale Co? serio? To, chyba To my jakiś to nie pro- wiedzieli. O, co tu jest? Contaminate Zone. Required filter. My chyba mamy to. No tu trują. Ja, ona założyła maskę. Mój nie założył. To musisz sobie... Nie, masz założoną. No mam, faktycznie. No. No dobra, no to wbijamy tu. O, co Tak tu serio, jest? Manhattan Boot jest scanner. tylko za darmo, potem trzeba będzie płacić. O, to lipa trochę. To trochę tak, bym powiedział, po Ubisoftowemu. No, No shit. to lecimy w takim razie dalej. No, korzystamy póki możemy, no nie? No bo Dokładnie. Możemy pełne już nie ograć. tak jest. Chyba będziemy musieli iść do góry. O, tu jest jeszcze jakaś skrzynka. Możesz to zebrać. O, Recruit. restock. Co to jest? Army pads. Aha, to są te nakolenniki, czy tam nałokietniki. Co tu mamy? Boot scanner. Tak jest. Aha, zaś mamy takie zadanie z tymi skanerami. Civilian in needed. Zobacz, co się dzieje. Give one medkit. No dobra, masz. O, See a lot of kindness expa anymore. dostajemy za to, jak Thank pomagamy. you. No. Zajebiście. I jeszcze jakieś tam, coś tam dostałem, nie wiem co. Chodź, lecimy do góry. No właśnie tam. Wow, ile ich tam jest. Torenty, witajcie. No, ja już nawet pomijając to, że ja nie popieram piractwa, to ja myślę, że w tą grę piracką raczej nie pogracie sobie za bardzo, bo ona jest, no, multiplayerowa. Nie. Także, no, chyba, że będą jakieś skrakowane serwy, ale no, wątpię, że to szybko takie coś by się miało pojawić. To już nie jest epoka Call of Duty drugiego, czy tam Modern Warfare, że... Dobra, tu są hopki. Palą ich. Czekaj, ja sobie przygotuję granat No ja też, to rzucimy na i 3-4, ciulnymy hopie granatem. co? Dawaj. O, już chyba musimy. No to spoko. Leci! Wow! O, zarobiście. Zajebiście. No nieźle. Dobra, ale No. musimy się pośpieszyć, bo mamy inną minuta. A to Żeby... jest tam, patrz, to jest tam. Kaj. My to minęli, czy mi się wydaje? Aha! A jak my tam mamy przejść? Właśnie nie wiem. Mi się wydaje, że to, Strony zobaczyć. że to jednak... Nie! To tu, tak jak ja idę, trzeba przejść tutaj. No dobra, to leć tam. Chyba zdążę. Dobra. Zdążyłem. No i pięknie. Level mamy? Chyba A, level powinien... dostaliśmy. Dobra. Nie, ja jeszcze nie dostałem. Tak, a ja mam poziom. Symu. Nie wiem. Czekaj, skin slot. Co tu jest? Na Q. A, czyli mogę wziąć drugi. Ja idę zobaczyć, co tutaj leży, bo tu jakieś fajne rzeczy wypadły z tego opecka. Egzamin. Co to jest? Motorcycle pads. To ja to sobie zamontuję. Na sobie. Dobra, mam sticky bomba w takim razie na Q i ten. Znalazłeś Dobra. tam coś ciekawego, czy... No znalazłem... A nie, te są lepsze. Na łokietniki od motoru. No na motor znalazłem. Okej. Ale to tyle na razie. To Czy co, mogę chyba ustawić schodzimy? język polski? Języka polskiego w tej... Ale podejrzewam, że w pełnej wersji będzie polski język. Bo tak mi się wydaje, od Ubisoftu gry raczej są spolszczone przeważnie. No beta nie jest, no ale to się szło domyślić, nie? Dobra, lecimy do tego niebieskiego, co? Lecimy, to musimy się wrócić, nie? No, bo chyba tutaj nie ma innego wyjścia. Wydaje mi się, że Z nie. tego co widzę. Ale nie jest daleko, więc spoko. Czy będzie śląski? Śląskiej gotki bym nie oczekiwał. Ale to się to będziemy duplikować na gotka. Na bieżąco. Czy da się na FPP zmienić? Nie, chyba nie. No ja w każdym razie takiej opcji nie stwierdziłem. Wydaje mi się, że nie. Ja też nic nie słyszałem o czymś takim. Także no.
Pa, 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 pam, pa, pam, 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 pam. Najlepiej w ogóle, mi się najlepiej w betach podoba ten dupny napis z prawej strony, beta version, żebyś czasem nie zapomniał, No, że to w jest... co grasz. No, dokładnie. Czy wiecie, w ilu osób można grać? Na pewno można w co najmniej 6, bo na początku jak żeśmy byli to... Nie, więcej można niż 4. Na początku nas tu była 6 razem z tamtymi gośćmi, mi się wydaje. No, coś koło tego. Tak, to są full detale. 6 czy 5, ale w każdym razie mi się wydaje, że więcej jak 4. Jeżeli komuś na source przycina, to polecam no, obniżyć sobie jakość na streamie, bo na source jest full HD. Tylko dla bogaczy. Helping us. Niechaj jachty będą z tobą. A Tivolt, cześć Tivolt, witam. Nie ma Tivol. Witam. Znam Żeglarzu. chyba jakieś elektroniczne części. Albo nie. A, tu można po prostu znaleźć ewentualnie. A, no to spoko. A byliśmy w ogóle tutaj, w środku? Wydaje mi się, Ła, że... zobacz. O, panie. Zobacz, kurde. Dobra, elektronikę wzięliśmy, tu coś. To jest Zobacz. telewizor wyniesiemy. Serio? Tu jeszcze można się tak przejść? No to się przejdziemy, a czemu nie? Czemu nie? Cymnie. O tu... O, jest trochę tych... Wygląda to części, jak typowa sień na karbiu. Ile Dobra. tu jest rzeczy, ty? Zbieramy. Soduwa. Zbieramy, plądrujemy. Sodówę trzeba wziąć, żeby komuś do głowy nie poszła. O kurde. W ogóle, my są niby dobrzy, nie? Ale wdupiamy się obcym ludziom w ogóle do chałupy i im kradniemy rzeczy. To jest taki... Jak to się nazywa? Ej, tu jest chyba... Tu możesz coś wziąć, jak chcesz, to spróbuj. Skryto bandytyzm. Naboje, a tu jest jeszcze coś. Cyganizm. O, Gartni Pac. Lepsze od tamtych co miałem, to sobie je od razu założę. Paradoks, dokładnie, paradoks bohatera. Ja sobie zerknę, czy ja coś tu mam To lepszego. jest, tak, to O, mam. jest, stream leci Full HD 30 FPS, 8 mega bitrate'u. Na bogatości. Bo mnie stać. Albo jak to mówił pewien polski znany, prawda, celebryta ostatnio internetowy, bo mnie kuchwa stać, bo mnie stać na wszystko. Dobra, Stać na wszystko. ja sobie, kurde, cały czas mi się to myli. Dobra, możemy lecieć. Jesteś ready, czy coś sprawdzasz? Tak, już mam. Dokładnie, a jak ktoś zasubuje i da donate'a, to wtedy leci w 4K 256 FPS-ów. To oni dopiero teraz mnie uczą, że jak 2 razy spacja to idzie się idzie kopytka zrolować. zrobić. Łup. Okej, no to co, lecimy do niebieskiego Lecimy. i przy okazji jak coś nam się uda znaleźć, to splądrujemy. Będziemy eksplorować, nie? O, tu możemy zejść na dół, ale tu chyba byliśmy, co? Czy mi się wydaje? Tu wchodziliśmy na dół? Do gulika? Tu do tego gulika chyba nie wchodziliśmy, co? Kurde. Powiem szczerze, nie wiem. Nie, do tego na pewno nie. No, do tego nie wchodziliśmy chyba. W ogóle tu jest Albo- zmienna pora dnia i nocy. Też warto Albo to zauważyć. było tu? No właśnie Ej, się to zrobił chyba dzień. było tu. Zejdę i zobaczę. Czy da się na hitboxie w tej jakości streamować w 60 FPS-ów? Jasne, że się da. Jeżeli nie tylko byliśmy tu. kogoś stać na to sprzętowo, tylko też trzeba wziąć pod uwagę, że no nie wiem ile ludzi obejrzy streama w Full HD 60 FPS-ach. To jednak Co to wymaga jest za miejscowa? i mocnego i internetów porządnych, ale też sprzętowo procka mocnego. To jest, mi się wydaje, tajna baza Tadeusza Norka. Też tak mi się wydaje. Ale żadnych... On jak łaził z Kurskim na włamy, to potem tutaj fanty pewnie dekowali. Możliwe. Chodźcie, przejdziemy tędy, zobaczymy. Gdzie nas zaprowadzi ten kanał. Kazali nam wracać coś. O, chyba słyszałem domofon. To chyba umie. Tu co?
Trzeba mieć PS Plus, żeby na PS3... Nie wiem, jak to na konsolach wygląda, to ja nie mam pojęcia, bo no ja gram na PC-cie, a konsoli nie mam. To musi się wypowiedzieć ktoś, kto to na konsolę gra. Ale mi się wydaje, że beta konsolowa to już od wczoraj była. Że była wcześniej jak... ale... albo tylko na Xboxa? Teraz w sumie nie wiem. No nie, czyli jednak nic tutaj nie zrobimy. Mogliśmy się tylko przejść. Aha, od wczoraj zobaczyć, Xboxowa. Dobra, dobra. Czyli tu nic nie ma w co ogóle? było. Tak, tak. Przeszliśmy się, zobaczyliśmy sobie, super. Kurde, zapominam, że na kontrol tutaj się... No, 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 to jest takie trochę... Rzadko kiedy tak jest. No, dokładnie. Okej, no to lecimy, no jesteśmy niedaleko, więc... Już mamy restricted area, więc... Tam już się ktoś strzela. Nasi się strzelają, to dawaj, Tak? pomożemy im. No, Dobra. ło! Już dostaję. To uważaj. Intercepting JTF radio traffic. Taking small arms fire. Small arms fire. Aha. O, co się sam dzieje? JTF hearing this? Ja tu coś aktywuję. O kurde, Co? Co to się tu zrobiło? nie wiem. Panie, panie. Matrix się odpalił. Hopie. Hop na hopie. To na hopie. I baba z tym łonym. Warning. Hostile forces approaching. I co, już? Chyba tyle. Nie, lecą, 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 A, lecą. faktycznie. Czekaj, ja jestem ciulny granatem. Ja też. Łop! No tak średnio bym powiedział. Walnę jeszcze jeden. Ciul! Dobra, ja tam podbiegnę. Spoko, ja sobie tutaj radę póki co. Dobra, dobra. It is secure. No I hostile to chyba was detected. tyle. No, to Encounter chyba completed. Spoko. no udało O, mi się. teraz no, dopiero level wbiłem. tak? Guard Dobrze. West. O, ja sobie to obadam. To może być Jak spoko. masz jakieś tam przedmioty, to jak najbardziej. O, ja mam guard No, Compass. hopy, ona jest lepsza 10 razy od tej, co ja mam. Także okej. Tak, można grać kobietą. To nie jest to szowinistyczna produkcja. Jak wiele produkcji. Także no. Już sekundka, ja tu sobie tylko sprawdzę jedną rzecz i lecimy. One skill not assigned. Aha! Bo tutaj przecież mamy te. Skillsy. You are... this allow you to equip two skills at once. Teraz mogę mieć dwa skille Kurjemy, jednocześnie. No i spoko. Dobra. Dobra, no to tutaj chyba nic nie mamy. takiego, nie? Czekaj, Do bo ja nie umiem tu znalezienia. ogarnąć tych skillów. Abilities. Dobra, to już wiem. Use skill Q. O, a Okej. tu co jest? Equip a Lootable skill. object. Ciekawe, pójdziemy tam, co? Czekaj, moment tylko. Aha! Dobra, już czaję. To ja teraz oprócz tego mam jeszcze... To co ty, że przez te ściany pokazuje. Aha, no i spoko. Czekaj, czy to działa? Działa, dobra. Okej, pójdziemy sobie tutaj, co? Bo tu Okej. mamy coś do znalezienia. A chyba tam nie byliśmy. W ogóle no, kto ogląda w tym momencie streama na Hitboxie, a nie ma tego? W ogóle sprawdzamy obecność na streamie. Kto ogląda, wpisuje się na czacie. Kto ogląda w streama, 2016. a nie ma konta na Hitboxie, to jest słaby wąż i w ogóle nie otrzymuje ode mnie szacunku. Bo kto ogląda streamy, a normalnie nie ma konta na Hitboxie i na czacie nie pisze, to jest cianki. Cianki bolo. Także... Activate Echo. A to już robiłem, to jest to dziwne. A, to jest to. To jest rekonstrukcja wydarzeń jakaś taka. Okej.
Aha, oni o jedzenie się ciulali. No widzisz, że na wprost tam możemy coś zlutować. Gdzie na wprost? No to jest zaraz przed nami. Jak stoję przede mną, to jest na mapce, masz tak zaznaczone. Ej, fajnie się rozpadają te takie... nie wiem jak to powiedzieć. Kurde, ale nie wiem jak się tam dostać, chyba się nie dostaniemy. Jak będzie jakaś mega lipa, no to Active idziemy echo robić beacon misję. detected. Chyba, Co sądzę o The Division? No na razie mi się podoba. A ja byłem tym negatywnie nastawionym, a to MDek był tym bardziej pozytywnie nastawionym. Ale muszę powiedzieć, że na razie jest spoko. Póki co jest w porządku, no Spoko nie? oko. Dobra, Czy da się to idziemy zaszczelić robić psa? główną Podejrzewam, że jeżeli człowieka nie, to psa też nie. Ale jak będzie pies, to spróbuję. A czy idzie zaszczelić takiego wojoka? misję. Chyba nie. Coś tam się zdziwił, ale... To tyle w tym temacie. Jestem ciekaw, czy tu się da jakoś przejść. Da się ale psa? tu chyba się nie da. Okej, to my już nie próbujemy. Żeby po tym nie powiedzieli, O, że... zobacz tam co się dzieje. 5. poziomy. Ty. Łopanie, łopanie. Trzeba to taktycznie rozegrać. To patrz, Okej. ty tego z lewej, ja tego z prawej. Czekaj, Uwaga. czekaj, bo Gotowy? Nie mam widoku. Sekunda. Ja z lewej, tak? Ty tego z lewej. Tu uwaga. Dobra, Raz, dobra. dwa, 3, trzy. 4. Zajebiście. Spora mapa. No mogę mapę jeszcze raz pokazać. No jak widać mapa jest dość całkiem bardzo duża. To jest obszerna, mega. Dobra, no to co? Zostaje nam tylko iść po prostu wykonać misję. No, to No lecimy tak, do tak, tak. misji, no. Wow, so taktika. To jakiś Nowy Jork. No, tak, to jest Nowy Jork, no. Nawet można się kapnąć po New York Police Department. Czy to ma jakąś fabułę? No ma, no, że zło opanowywuje świat, a my jesteśmy dobrzy dobrymi, tak. i musimy to zło pokonać, żeby na świecie znowu był pokój. Tak, Tak bym powiedział standardowo. klasycznie, tradycyjnie, no. Dispatch, this is Division Agent Fei Lau, empowered and authorized by Executive Order and DHS Directive 51. Whoever you are, we're under an all-out assault. I'm not sure how much help you... screw it. We'll take anything you can give us. How are you on my comms? We've No, got już your back. jesteśmy na Just try not to shoot terenie at anyone who's trying to help you. Establish base of operations. No dobra, będziemy establishować. Alert. Patching into local JTF radio channels. Unit 43, be advised, you have incoming division agents as backup to your location. About damn time you get us some help. A, tam jest zaś ten, Right now. szczelawka. Foster, we need support on the stairs. Martinez, move Aha, tutaj już są, uważaj na schodach. O, dostaję. Ratatatata. O, tam bossa już widzę. Gdzie jest? Aha, faktycznie. Kurde bele. Trzeba by mu jakiś granat. A już po nim, dobra. Chyba już leży. Leży. Ale jeszcze gdzieś są. Tutaj. Ło! Ładnie, ładnie. Chowaj się. Bardzo dobrze. I z kolby. Jep! Jep! Dawaj mu z kolby. dispatch. Dobrze. No i... Side is now under control. Bella. Fantastica. The division Wow. saved our sorry asses. Thanks for the report, Bravo Squad. Stay alert out there and keep it frosty. I'm glad you made it. Czekaj, tutaj coś Now leży. let's rebuild our base. Protective Go on in and holster. have a look around. I Dobra. finally got some transportation, so I'm inbound. O, Let's do shotgun. this. Bardzo chętnie. PvP też jest w Dark Zone, to my sobie zaraz pójdziemy do tego Dark Zona. Tu Sobie chyba. tutaj... Co my tu mamy zrobić? Tutaj mamy wejść? Musimy wbijać, no. Aha, dobra. O!
Air Okay. ventilation and purification systems online. Contamination levels lowered. Teraz nas czyszczą ze świńskiej grypy. Nie widzę cię. Mi się cutscena odpaliła. We need our base No, up mi and też. running, and we need to show the people of New Tipujemy? York they're getting their city back. Nie, no zostaw. Our base of operations has potential, but right now it's a piece of shit and we've got no one to staff it. To get this place where it needs to be, we need people who know what they're doing. Like doctors. O, jaka ja There's a jestem virologist brzydka, o running a Boże. field hospital over at Madison Square Garden, but the O whole Boże. area's gone to shit. With her, we can get our medical facilities online. Without her... The JTF commander Benitez is out in the field and he's gone offline. Bring him back. We need him to set up a functional Musimy security mapkę wing, and it'll do a zaktualizować. hell of a lot for morale. We've also got to restore basic services. We need power and the intel the grid can give us. They had a guy working on that, but it sounds like he ran into trouble patching us in. Without him, it's lights out. No i Isaac can spoko. map itself to each of the wings in the base and sync their progress, so we can have a bigger picture of what's O happening here. kurde, ile tu And the wydupiło more tych stable wszystkich the tych place is, the better shape the city will be in. No. ciulingesów. Mi się już miesza w łebie. O, dużo tego jest masakrycznie. No. Weapon vendor. No bohaterka, którą ja gram jest tak ładna, skromnie bardzo powiedziałbym. Jest to skromny typ urody. No i przez to, że ja cię widzę na minimapie, ale tak normalnie to nie. No ja ciebie też nie widzę. Nie wiem, może Ale bug, a drogie może to po wszystko, prostu masakra. nie idzie wejść więcej jak jedna osoba do tego. No tradycyjnie na nic mnie nie stać. Mam 170, a tutaj broń po 500, najtańsza. Także tak średnio bym powiedział. No dobra, to pałuj się, Możesz nic coś nie kupić? chcę. Czekaj, zobaczę gear. Mi się wydaje, że chyba... Nie no, nie stać mnie na nic. No. A mods? Crafting Station. Nawet nie mogę magazynka powiększonego kupić. Czy tu się da dostosować wygląd? Tak, na początku się wybierało sobie gębę, czy hop, czy baba, biały, czarny, żółty. Crafting not available in beta. No dobra, to nie. Ja tutaj już te wykrzykniki robię. Stash is empty. Aha, każdy ma swoją bazę i indywidualnie ją rozbudowuje pod perki i rozbudowę skilla. Okej. No tak, słyszałem właśnie coś o tym. Trochę mi to nieprzyjemnie przypomina Dragon Age Inkwizycja. To Dragon Age'a? No nie wiem, ja to bym tak nie skojarzył w życiu tego z Dragon Age'em. Security Wing Offline. Okej. Ja już mam, żeby zrobić misję na Entrancie. Także Dobra, czekam, dobra, ja już gdzie jest. biorę te. The medical wing is a wreck right now. Medical. Once we get that virologist over here, we can build up a staff, investigate the origin of the virus, and To start bardziej getting na more Watch Dogsy supplies. wygląda. For No wygląda na civilians, Watch Dogsy, but bo for to us as te well. studio i ten silnik. Jakby ktoś się też tak wpatrzył, bo to może na streamie tak tego nie widać, ale jakbyście zagrali, to byście zauważyli wizualnie dużo podobieństw do Asasyna nowszego. Reward Claim Vendor. Czekaj, co on tutaj... Aha, nie mam żadnych nagród. Blablabla. Już wezmę, tylko muszę dobiec do tego. A ty wszystkie te wykrzykniki Security porobiłeś? wing needs some love. Tak. And Captain Dobra, to Benitez. już chwila. Teraz mam The takie, JTF żeby love the iść guy. na zewnątrz. He can no nie? mobilize tutaj jest them and boot help us up, get muszę the intel zrobić. and firepower we need to Jeszcze get jedno all these skrzydło mam do hostiles off their sprawdzenia. plates. No, animacja postaci, jak biegnie, to jak ona się zatrzymuje i takie rzeczy, no to widać w tym Asasyna. But if you can get Rhodes O back, kurde, Szczególnie- na broni masz apparently jakieś got a lot of talenty. tricks up his sleeve. Unity, co? Former PMC, I Jakieś think. talenty, coś tu jest skill, Knows more coś than jest you think he zablokowane, does. że headshot No, is no. Be very weapon, useful. free signature skill resources. Ciekawe. Dobra, to ja już wszystkie zrobiłem No te. dobra. To teraz No, mam ja wyjść już tak jak, doszedłem. tak jak żeśmy weszli? Tak. Dobra. Będziesz miał cutscenę. W ogóle wszędzie jakieś kreski, jakieś linie, jakieś... To jest jak w Watch Dogsie, nie? Tak średnio to lubię, ale... Hey, bad news. I'm not gonna be able to get out there. Not with my goddamn leg like this. I'll do what I can from here, but it's not the same. You have no idea how much I wanted to be in the field. I trained for a scenario like this my entire life. But it's worse than anything we could have imagined.
You know how they won't let you get too close to anyone, so it won't mess you up when you're finally activated? Well, I did that, and it didn't fucking work. I'm attached. These are my people. This is my city. We're taking it back. Oh, Look, you need to... yeah, okay. Okay. They're counting on us. Let's not let them down. Okej, no to ja już wychodzę. Dobra, dobra. W ogóle jak ona się nazywała? Fire. Ja, to ja też wyłażę. She's on fire. Ja, Dobra, czekam na ciebie na zewnątrz. a już cię widzę. Streamerzy, youtuberzy mają dostęp do gry. Nie, no co wy, mówię wam. Ja sobie klucz do bety kupiłem za 5 zł, czy tam za 6 zł na G2A. Teraz chyba podrożały mi się wydaje, ale... No nie, no wszyscy mogą tą betę. Mojego kolegę bardzo słabo słychać. No ale już go głośniej nie mogę zrobić. Czekajcie. Jak teraz? O, teraz lepiej sporo. To dobra. Dobra, no to lecimy. Kajto i dymy. Tu mamy misję jakąś. Na blisko. Tą w prawo, czy... W lewo. A nie, czekaj, tu nas prowadzi prosto jakoś. Ale tutaj też jest jakaś misja. Czekaj, no tu zaraz, na... Team up with Ed... Aha, No, faktycznie. no. Find engines and set difficulty. No, No dobra. Aha, matchmaking. Difficulty. jaki poziom trudności? Hard! No na oczywiście, harda, że co? hard. No to dawaj harda. bo ty Dobra, no jesteś level chyba- mamy, to robimy, nie? No tak, jasne. Startuj. No i co teraz? Czekaj. Chyba to wziąłem w matchmaking końcu? musisz zrobić. Aha, No tak, to że nie, faktycznie, no, że nie leci. możemy w dwójkę, czy o co chodzi? Nie, leci już. Matchmaking. Patrz. Jesteśmy w dwóch, widzisz? Aha. I jeszcze dwóch jakiś tam jest. No, jakiś Sandy, dwóch. coś tam i... O kurde. Dawaj, na tabie. O, co to będzie? Co to Uuu. będzie, ty? Ciekawe, czy będzie gracze na graczy, no ciekawe. We've got a lot of hostiles inside, agents. No to They're holding wbijamy. Dr. Candle and her staff. We need those personnel back at the base so we can get the medical wing functional. Dobra, lecimy. To co w takim... Ło, panie, tu coś będzie się działo. Wow! Ido! O, to... Ja, bo teraz wszyscy są mocni, bo my na trudnym poziomie mamy, nie? No tak. Czekaj, ja bym tam granata O kurde, rzucił. jak ja obrażenia dostaję. Dobra, jeden leży. A ja flesza rzuciłem. Ale to jest spoko. Ale ja dostaję. Staram się tam obić i jak mogę. No okej. Dobra. Który jest jeszcze jeden? Idzie? Idzie. Nie. Kryje się. Ale on obrażenia przecież dostaje ode mnie masakryczne. Ja go tam... Może ja mu tam granat w dupce, czekaj. Ale czy jeszcze mam granaty? Mam. Ale on ucieka, gnój. Uwaga! O! O! Bardzo dobrze. Dobra. Raszujemy. If you patch me Aha, into the oni tutaj security są z system, nami. I Ten might be able gościu to biegnie find tutaj po Candle's schodach. location. A, no faktycznie, 4 to robimy. Dobra. Protective gloves. O, wezmę. Skąd wziąłeś? Leżały tam... No gdzie ty stałeś, ale okej, chyba... okej. Chyba, że chcesz, to ci jakoś wyrzucę. Nie, spoko, ja mam. Tylko To tak są z inni gracze, ciekawości. tak, to są tutaj, to jest żywy człowiek inny. Let's see what I can find. Can you see the CCTV feed? Looks like Candle and her staff are being forced to treat their wounded. That's the only reason they're still alive. Lecimy. Nie mogę tego wziąć, no. It looks like they've got people Tu upstairs stoi się in the śmiej. restaurant. Tu jest skrzynia jakby co do zrestokowania. You should be able to pick them off O, without zajebiście. making yourself a target. Kurde, jak ten hop normalnie, jak on napiera do przodu. On jest chyba za odważny. Wow, co to za mapka Łopanie! jest?
To jest Jak to stadion. wygląda? Zajebiście. To jest spodek. IM. O, tak czułem, że tu będzie haja. O panie. No i biją faktycznie fajnie fest. A jak... Ło! Ciul. Co uważasz, bo oni też walą granaty. Additional hostiles detected. O kurde, ile ich tam jest. O panie. Trochę ciul. Uwaga, granat. Ja tu już tam... Dobra. No nie no. Ciężko, ale będzie dobry exp potem. No, będzie bardzo... Dobra, dużo walnę... ekstra. A! Granata jeszcze jednego. Ciul. Additional hostiles A to detected. flash. Ale dobra, tu mamy chwilę. Żeby obić mi pysk. A ja w ogóle nie używałem... Zaraz, jak ten drugi mój skill był? Coś strzeliłem. A! O kurde, granat. Ło! Zapalający. Hostiles detected. Kurde, ile oni mają HP, to jest niemożliwe. Poziom trudny. Ło! Granat, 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 granat! Panie, panie. Weź pan. Ty mi zaraz ammo wyjdzie. Ale po głowie jak dostają to... Granat! Ło! No w głowę idzie duży damage, nie? No, duży, duży. Tu jeszcze jest chyba typ jakiś. Kurwa, przepraszam. Ło! Co to było? Co to się stało? Co to było? O, wybuchowy gościu. O, ciulingesu. Ej, snajpa tutaj leży w ogóle. Tak? No, to jest... Poszukaj, bo leży dużo broni po nich. No wiem, widzę właśnie. Panie, panie. Kilka wziąłem. Co to się sam dzieje? Dobra, ja sobie inwentory tutaj porobię. Jakiś pancerz lepszy znalazłem. Superancki. A w ogóle... Aha, no items in this category. Mi się wydawało, że ja brałem rękawiczki, no ale... Chyba nie. On już tam szarżuje. Czekajcie na mnie! Wait for us, my friend. Zaro, Na zaro! C się mówiło, no nie? No, Sandy, powiedz mu tam, wait a minute. Sandy, wait a minute for my friend, okay, please? Czekaj, ja sobie tylko broń tutaj. He's Okej. trying to get better inventory, my friend. To Rebeka. Nic nie pisze, A ani nie, tak, no więc okej. chyba mu nie przeszkadza. Dobra, już lecę, już lecę. Ach. Co takie echo? No bo MDek do niego w grze gadał, nie? Ua! Jaki przewrót. Dobra, To teraz? jak to... Aha. Jadymy. Użyłem elewatora. Uhu. Ciemność widza, ciemność. Ja też. O, jest. Checkpoint. Co tu znowu za filtry są potrzebne? To get to Kobe's, you'll have to pass by some Wow, jak contaminated to wygląda areas. There zajebiście. used to be plenty of sick No people nieźle, being nieźle, treated faktycznie. there before they got shot. Aha, filtr trzeba na pysk... A ja mam, jakby co? A co to jest na czerwono ta area? Nie wiem. Okej. Zakażona. Bez sensu. Ale my tutaj idziemy w prawo. No to lecimy. Nie mogę, nie umiem tego otworzyć. Albo musi Aha. ktoś stać przy tym. Okej. O, tutaj. O, pieronie. To się kitramy, nie? No.
Panie, ale taktycznie. Zajebiście, metodycznie. podoba mi się. Dobra, to co, ciulamy? Czekaj, granaty byś jakieś rzuciło, co? To rzuć granat, ja oszczelam. Ja tego z lewej walnę. Okej, ja tam na prawo rzucę Dobra, granaty. no to uwaga, Albo nie, raz. nie, tu na środku. Raz, dwa, trzy. Wow, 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 wow. Ale mnie obiło. Panie. Wow, dostaję. Musiałem coś szczykawkę Wow, wziąć. wow, wow, wow. Dobra, jeden leży. Drugi nie Wow, leży. co jest? Co jest? Skąd, kto mi tak zadaje dużo obrażenia? Kurde, jaki jest odrzut z tego duży. A! Dobra, trzeba granatem ciulnąć. No i on tam padł akurat. A. Spoko. God damn you. Ale się schował. W ogóle można też na ślepo walić za osłony, nie? Jak No, nie przycelowujesz. fajne, podoba no, mi no, się no. to. Jeszcze trochę. Trzeba ich pocić. Czekaj, ja im tam... Nie mam To jest granatów. tylko jeden gościu. Wow! Dobra. Czy jest friendly fire? Chyba jest. Zaraz sprawdzimy. Chodź sam, na moment. Dawaj, Uwaga, w nogę. Nie, nie ma. Nie dostaje nic. nie ma. Można ciulać bez obaw. To fajny poziom hard. No. Ale i tak jest dość ciężko. Keep your heads down No. and keep it quiet. Warning. Hostiles No detected. zawrzycie pysk. To, gdzie, skąd? Ło! Na Wow. przodku! Nie mamy granatów. Ej, mi się ammo skończyło. LOL. I co, Ej, z baseballami lecą do tych ludzi tam. Ło! Uważaj! Staram się. No i ej, padłem. Ała. O kurde. Musimy ktoś podnieść z was. Mogę cię chyba, no mogę cię Bo podnieść, zaraz jest się podniosę. cianko. Ja tam Gdzie do ty was jesteś? podpełznę. O, dzięki, dobra. Biegnie gościu z baseballem. Ci co biegną mają mało HP. No na jednego shota idą z shotguna. Kurde, ja muszę jakieś ammo Nie zaraz, mam medyków żadnego. bo mnie sam... Łozdupią. Ło! Z kolby! Ładuj, ładuj, Nie mam ładuj, ammo, ładuj. nie mam ammo. Ale mam drugą broń, dobra. The escort O, party is taking fire ciulinges. from the roof. Hopie, co my Ile się tego jest? nastrzelali. Get up there and take down that gunner. Trzeba zbierać ammo wszystkie, bo jest bida. There's no way we'll make it across alive unless O! we get up there and take out the big guns. Czekaj, bo tu jakaś broń inna leży. Converted SMG-9. No ja tu nic nie dostałem. Wezmę. Tutaj leży, patrz, angle grip. No na to tylko ty przykład. masz. Tak? Ty tego nie widzisz? No, Takie zielone? tego nie widzę. Tak, to jest... A, dla to ciebie. dziwne. Ale dobra. Jak zombie z baseballem, dokładnie. No, moi O drodzy, kurde. tutaj już jest trochę ciężej na takich akcjach. No, mamy też w sumie trudny poziom, nie? O, Dokładnie. Disoriented, co się stało? Nie wiem. Dobra, lecimy. Watch your steps. No dobra. Będziemy uważać. No ta. Ło. Secure the roof. Możemy. Alpha escort, we have an agent on the roof. Has Candle made it to your position? Named enemies are rare elites with even better gear and weapons. Czyli jeszcze jakiś boss będzie lepszy. No, teraz będzie jeszcze ciekawszy. Tutaj jest resupply. Dobra, dobra. Kto normalny wyleciałby z kijem na typa ze szczelbą? No... O kurde. Ej, to są wrogi? Ja, to Tak. są wrogi. To jak to- Strzelamy? Czekaj, ja rzucę chyba trochę granat bliżej proponuję podejść sobie. No i można ciulać. zaraz. Dobra. O, bardzo pięknie. A, biją mocno.
Ło, ciulinges! O, za Retujcie mnie, retujcie... Leci do was chopek z prawej strony. Czekaj. Ja się sam schowia za tym blisko. łonem. Wow, Musicie mnie ktoś uratować. Bo zaro kitna. już lecę. Additional hostiles incoming. Dobra, dzieny. Ło! Ło zdupiło. Lecą tam... Łoje. Ja już szarżuję do przodu. Ja, no trzeba podbiec trochę, dobra. Zaś te basebole. A wszyscy z baseballami lecą. No, Jakie ciule głupie. Wszyscy są żabolami. Wszyscy żabole. Głupki. O ciulów, ej, tam jest ten mocny. On będzie strzelał z rakiet, ale mamy lipę. Kurwa. Hacz. Trzeba go obić. Na u góry boss, jest ten mocny. Najpierw bym obił tych ciulików. No tak, Bo właśnie, oni wadzą. Właśnie to samo robię. Kurde, ja już nie mam apteczek i mam tak mało... wszystkiego. Ja się nie mogę wychylić nawet na moment. Bo zaraz są, hopie, lity. O kurde, ale ile ich tam wyskakuje, nie? No nie no. Za blisko, ale ten gościu nam nie pomaga jakoś tak wybitnie. Ja w ogóle... Gdzie on jest? Aha, on no jest tam, no niby coś tam strzela. Potrzebuję pomocy. Ja jestem taki obity, że... Jest spoko, jest spoko. Dobra. Został jeszcze jeden i ten... I ten pieron. On leje bossa. Ten to On ładuje tak średnio wroga leje bossa. masakrycznie. Wow, jestem coraz bardziej czerwony. Ja mam tylko jeden życia, weź ten kąsek. No Dobra. też właśnie. Ktoś by musiał go tam sflankować czy coś. On ma w ogóle dużo życia, on ma jeszcze 2 kąski, to czemu on tam... nie podleci do niego? Hey man, help us! You need to come closer! Dobra, on Chyba już nie jest prawie zabity. No i zabity. Got the medics safely across. Candle and all staff are Zaje accounted pasztet. for. No casualties. Ale fajnie, że nam się udało zrobić Wish I to could have had your back out there. na But I think hardzie, we make a nie? hell Ja. of a team Wow, ile tu tego jest? O panie, 6 level wdupiło. Candle, and we'll see what she can do No. for us. Haha, tak się gra, to mi się podoba. Było ciężko, ale daliśmy sobie radę. Dobra. Tu trzeba pozbierać wszystko, bo jest trochę bida. Aha, HP się odnowiło. To spoko. To schodzimy na dół. Schodzimy. Unlock the medical wing. No dobra. O Ewentualnie. kurde, tego się nie spodziewałem, szczerze. O! Co to jest? Zielonego nie wziąłeś? No trudno. Czemu nie wziąłeś itemu z bossa? Nie wziąłem itemu z bossa? No to chyba Ej, były te czekajcie zielone. na mnie, wracam tam. No to wracaj, no to wracaj. Gdzie jest item z bossa? Co wy gadacie, że zostawiłem? A tu cię troll. Jak to jest troll, to zaraz banicja na czacie. A nie, jest item z bossa, faktycznie. Ło panie! Faktycznie. Ale to takie... Ciul Stefka, 3 takie dodatki miał tam. Te nakolanniki, uchwyt i coś tam. No to nic takiego, ale każdy z tych uchwytów, wyobraź sobie, daje ci inne w ogóle te statystyki. No ja. Dobra, ja bym w ogóle tutaj sobie na moment ja bym sobie tu skończył materiał na tubkę. Także No kto na to tubce, jest- to wiadomo, to byłem ja, to był MDek, to było The Division Beta, ja tu zakończę, wiadomo, łapka w górę i widzimy się w następnym pyk.